Hey, hayi mama. Hayibo ntombazana, kutheni ngasehlele ebhedini nje? Yho, hayi mani simbulele. Uba ungenuya wedwa kule town yakho Andifuni mntanam. uya ndedwa mama, khanxibe mani sihambe please. Ukubethwe ngumoya, utye ice cream, into ezimandi. Hayi mani mama, aha. In that way uzawukwazi ukundixelele ngale nto yakho notsho incam because kuyabonakala kaloku yiyo le istressayo. Eh, hayi ke akungeni ndawo kule ndawo. Okay. Cela unxibe ke. Thetha isitrahe sam nebhek. Please ceda cela. Fika ugqibeni. Khawenze mama. Uyawudinga umoya. Baby, yeah, my baby, baby. Ngibona wena ngiba novalo, ngiba novalo, ngiba novalo. Ngoba ngibona wena ngiba novalo, ngiba novalo, ngiba novalo. Ngoba ngibona wena ngiba novalo. Yho, kodwa simbulele. Mntanam akuyazi uba bundisaphi. Ngokuhambe nawedwa. Ndibona esi speed wam ngazi ungafuni nyhani wam. Sanditsho sisi uyibona imizamo yam. Ndizama uncedana nawe ubethwe ngumoya mama, ukhe uphefumle umoya wenye indawo. Oh hayi mama, ha-a mani please. Yile nto ke ikwenza ungakhathali noba uphi ungxaki. Ho ho. Ewethu simbulele, yabona lowo udiko kwakhe kulaa ndawo akuyo. Uzawubuya ezendlini siba nayo newari le encinci. Yho. Hayi sundishiye kaloku. Hayi mani uzandifumana endlini. Ufika nini? Msimbulele. Ndibuza iinto zakho. Hey, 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 hey. Ungubani? Ungubani wena? Hehe. Wafika ndilapho wandibuza uba ndingubani. Yewethu, kutheni undiqhela kuphi apha? Kuphi apha? Ngingxolela sisi. Hehe. Ngingxolela sisi. Hayi ndaze ndavela. Yewethu. Ngicela ungandithufela, uyandithethele phaa kude. Hehe. Hayi, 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 hayi Andikwazi ndiyadingwa. ngubani ufike ndilapha unkqonkqozana unkqonkqoza xa uphume mani xa benkqonkqoza. Undiqhela kakubi. Ndiyacela sisi. Kuphi apha? Hey, sundiqhela kakubi. Sela amanzi eketlam ngomlomo no. Uzanditshisa mani. Hey. Hayi ndiyalingwa, hayi ndiyalingwa. Ngubani lo? Hey, Simbulele. Bhuti, Ngubani wena? ungubani? Hey, hey. Mama ngubani lo? Ningobani nina? Kutheni ningankqonkqozi ndingangena endlini? Hey, hey. Bhuti ungubani? Safika Ungubani? safika usitya apha. Ungubani wena? Wena ungubani? Kutheni uhleli apha? Ubani ufike komnye apha? Jonga apha, sinqonqoze phi qala? Ndiyeke sisi. Ungene njani apha? Sinqonqoze phi qala? Sinqonqoze phi qala? Ungene phi kanti? Hey, Theni undiqhela kakubi nje? Bhuti, bhuti, bhuti. Ndiyaziba Yazi uba irongo le nto uyenzileyo. Ndisazityela. Please. Ndiyayibona into phambi kwale. Ndiyayibona into phambi kwale plate na. Bhuti, Ndiyayibona le nto. bhuti, Ndiyayibona na. Sike ngayisonga. bhuti, ungene njani apha? Simbulele, khawume mntanam. Ewethu, khawubekele ketle phantsi. Loo nto unento esela ngeketi lapho uvela khona inoba usuka phantsi yedrain. Khawutsho ke mntasekhaya. Uyandithufela lo sisi. Okay. Uyandithufela unyoko mani. Mama benditshilo ke Bendicela. masiwuthixo lo mnyango. Please ne. Okay, Simrel. Okay, bhuti. Bhuti. Please ne. Bhuti. Asoyithuswa ke thina ke inyoka efileyo. Ifile le nyoka usothusa ngayo. Mamela ke mntasekhaya, khawutsho mani. Ungubani ke? Khawukusixelele kakuhle. Hayi, khawutsho bhuti sana. Ndim ndifike elapha ne. Ndingumnikazi walapha ke sisi. Walapha mna sisi ne. Please. Ndiyacela ne. Siyayitsala ke. Ndicela niphinde niphume Siyayitsala. ninkqonkqoze. Hayi, Ndinibani ngobani? Kwam. Mama. Kwabani? Kwam. Ufike koba Loo nto uyageza. Loo nto usile. Ngoba tsho ngamehla amakhulu ngathi uhlele Usile. etoilet. Khawufonele mama amapolisa. Khawufonele. Khimthisa. Hayi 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 ndiyadlala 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 ndingunyana kangxaki ndingunyana kangxaki ndingunyana kangxaki. Ndiyadlala ndiyadlala. Hey ntoni thatha serious. Nyana Kangxaki lo unentshebe man lo ungumkhaya. Uhlaleleni phantsi kwale ndawo awuva mthandazo kababa uthi mingosuka lapho. Yema. Khawutsho ngabantu abanjani apha? Nantsi ngubani mama? Madlamini. Yho! Ye mntanam, andifuni nombona uMadlamini. Apha befuna ntoni uMadlamini? Ah, kaloku befikile apha ndiyazi befuna ntoni. Uthetha into endingayivayo mani. Yazi uba ndityebile. Yho. Yenza ntoni eBhayi? Kwatsho Yho. kwacinga uba, yho, yazi kaloku. Antsoko into abayaziyo. Andifuni kwala MaDlamini ke mna kaloku. Andifuni la MaDlamini. UMadlamini ndihlala naye apha unyaka wonke. Zange wangena kulo mzi. Nje besangena usabone wena. Andifuni kwala MaDlamini. Ndifuni kwaba bantu mna. Ah, nam ndothukile izolo. Umka kwakhe kakwe kudala kwafika intombi yakhe. Nantsi ngubani laa mntana uZukiswa. Ha, ndifuna ntoni elo qumbululu? Ndifuna ntoni elo xelegu? Ngoku afuna ntoni uZukiswa apha? Andimazi kaloku. Ye mntanam, uzoba sisidenge, uyoba sisigculelo saba bantu. Uba uzongava ulandela aba bantu, ungabafuna ntoni kubo bakwazela phi? Abo, kaba bizwe ndim Hayi, bazele suka. nje. Abo. Hayi bo, hayi bo. Leyana ntangam. Tyheni, he, Daisy. Ye ntangam akho nto kodwa. Akho nto Daisy mfondini. Right man, akho nto ku. Hayi kuhle ntangam man ukhala akusizi ntangam. Ya, soze. Hayi ufuna umuntu okhoyo kanti kwezi la? Khona ntangam mfondini, ndingumntu okhoyo. Hayi bo funa xa ukubona ipi yam. Ihamba ihlani. Ewe ntangam. Hayi bihlala idlani ikhona ntangam. Nami ihamba idlani ikhona. Zintoni ezo? Ze, hayi ingxaki zakho khawuyeke ndiye ntangam. Khawuye mfondini. Faneliziko kwedini. Ah, Daisy ndiyikodini kuwe ngo. Tyho. Tyho, andifuni kwalaa nto igqiba othetha nayo, andifuni kwalaa mntana, andifuni kwalaa Daisy ungafuni ukusebenza. Umntana okuwipali zegadi kwabo phofu ukhona. Indoda evenkile, uhlele evenkileni ucelani namashumi. Andifuni kwalaa Daisy, andifuni kwalaa nto ibheka pha. Andimfuni laa mntana. Abo babizwa ndim. Andimfuni laa mntana Liyema. Ngaphinda ndibone laa nto apha. Mntanam, ndibazi nje abantwana bakaNgxaki, wena ungowuphi? Oh, mna ndisisitebsani, kakuhle kakuhle umama wadibana nobhuti ndisemncinci ngoba ndandisena-3 years, so mna ndikhule ndisazi yena as utatam. Ndikhule ndisazi yena as utatam, nindibona nje ndilapha. Ndizokhangela yena. Kukhona into angayenzanga ekufuneka yenzile manje nje utata uba kunento ekufuneka yenzile ahambe angayenzanga. So bendizele nje loo nto. Oh, igama ndinguWisla. Ntoni ndiWisla? Wisla, Mlozi. Adla ngondibiza ke ngawo batsho mos bathi nangona ndandizalwa ndiphume esibelekweni babengayazi kwenzeka Bani ntoni. ukuthiya loo nto? Noogqirha babekhona bendinikeza phaa itishara, iloya. Athi xa kuphuma ngokhala umlozi. Okay. Ngubani lokufuna, ngubani lutheke izoqhekeza apha? Xa ubona abantu abekho, utheni ungalindanga phandle? Oh, hayi, andiqhekezanga, Utheni? ndiqhekeke nto. Ngubani lutheni wena? Ungena njani xa abantu bendle bengekho? Kanti ndiye ndavula umnyango xolweni, kodwa andiqhekezanga nto, hayi. Wavula umnyango, wasika isongo, wafaka islice balloon, wamisa Uzosela. amanzi eketile. Mamela apha bhuti. Yabona ke lo tata wakho, lo so-called father wakho. Suka, suka, suka. Uba nentliziyo xa ndikhala. Umama wayedla ngondiphukuza xa ndikhala. Yeshe. Mamakho apha. Awuzophuzwa ke apha. Akho apha. Kudala ndihamba nyhani. Simle sizatyiwa mntwana mayingomafutha. Sawuxakana nalo mntu apha. Hayi, ndingumntu olunga, ngumntu orongo, ndingumntu olungileyo mna sisi, ndihamba nenkonzo, bendihamba nenkonzo mna sisi. EKapa. Ungene umnqwazi ulapha. Xolo sisi, uphantsi ngoku. Okay, bethuna. Kake mama sis, Xolo, jongene itheni xolo, sukhala. ndiyamxelela. Okay, it's fine, saqala. Sukhala kaloku. Ah, sukhala. Hey, awubhalelwe kuwo. Awubhalelwe kuwo. Linda apha egeyithini. Buya nayo imali yam. Yintoni usinxibileyo wena? Ye mntanam ukhona uMary. Andingomntanakho. Awuzazi ibhiya zithengiswa phi? Sisondele, sisondele mna. Bhekela. Yithi intshebe. Yinto iflawa le. Yithi intshebe. Uyibheyikara. Siyahamba. Hmm? Ngumntana lapho ungenambeko. Ndingumlozi. Kuthiwa ungenambeko kwedini. Yintoni le? Ndingenambeko nje. Ndingumlozi. Yithi indevu taya, yithi indevu taya. Bemeba. Ukhona uMary. Losula indevu. Awubulisi nobulisa ta. Ukhona uMary. Oh, zezakho. Kwedini ukhona uMary. Utheni iinto ezimhlophe nje? Aze nalingwa. Awuyazi ibhiya ithengiswa phi? Aze nalingwa malusolungileyo. Thetha mfundisi. Lingwa ngumntu endingamazi nomazi. Mazi nomazi. Thixo kaAbraham. Thixo kabani? Ndalingwa ngumntu endingamaziyo. Ubungazundazi kakade ta. Mlozi. Nkosi yam. Whistler. Jesus. Mbize zapha. Jesus. Mbize. Nasi isilingo. Mbize zapha. Ukhona uMary kwedini. Bangathumeliwe nizapha. Makazapha. Ukhona uMary mfana wam. Awukakabulisi. Balingwa malusolungileyo. Mbize. Balingwa Thixo Mbize naye. kaAbraham. Olungileyo umalusi. Thixo mabezapha. Wathika ntoni kaMary? Nabezapha kuWhistler. Hayi man. Bazamazi umlozi. Hayi man, kwenzeka ntoni kwaMary? Ibhiya ithengiswa phi kaloku ta? Yazi. Ngxaki, ngxaki. Anana, anana, jona mnyathelo usatana, tumeninivu yekanana, dlalela feri yosatana. Story time ubaselekile, jaskizo uboplakile, suka mama ngokubuyile, malume uqumbelisiwekile, petruhathe buliye uqumbile, umeza ubashekishile, leta kapi. Bro, khandibonise impazamo yam. Hayi because uzawumane ugomda kasisi. Mary uzawumane untyumpantyumpeka. Heartbroken, depression, anxiety. Ngenxa yesingcolo. Ithi Thixo, Sathana makandilusele indawo yam esihogweni. Hayi because ungcolile shem. And ke ngoku uzawumane ubizana noRhadebe. And ndiyaziva sewundigqibile nam undithakathile Mary. Andizizule kule ndlu yakho. Uyandibiza, uyandibizisa. Ba! Ucinga uzandiba nam awuphambene. Uphambene ke. Ucinga uzama ufuna uphuleka bani intliziyo. Yho mandithule kangcono. But hayi ungcolo kum. Isingcolo sona naso. Bavula njani? Isingcolo sona naso sona. Isingcolo soze siphele sona. Ubonini kwenza no? Sawa bra, efowunini ndandisebenzisele iqhaka apha ndoda enkulu. Ndandizama undijongela ingxaki iingalo zam azifikeleli phaa. Mntanam kusekhaya. Sawa mntakwethu, khandibethise bandoda. Yho! La uyaliva lathisa. Bethu sapha no. Fundini. Hayi mani fondini mani. Ibhiya yam. Hayi mani fondini mani. Uright. Ndiyacela mntanam. Yintoni ibiza kwayo le nto yenzayo ke ngofondini? Jonga bra yam, apha ndiziyazibona ne. Uba ndim ongenanto, but ndiyacela mani, suyenza le nto, mntu engenanto, Brian mtshoyisetam mani mur. Khaphole mani, khaphole ajusi yabo. Yazi lo nyaka- Asinganyukelani, ndiyacela mna nami yabo. Ndizixelele into eyi-one, Brian, kulo nyaka va andifuni uba rongo nondibe ndithetha ndithini ndithini. Indoda engathi iyaphambana ihlaba ihead wapha ngokuya Sokuba kuthi sobubhanxa obenzileyo kodini andiva asuphambana Uyandazi apha. wena. Asuphambana apha thi. Nawe uze apha. Lona ngisekhaya apha, ngubani wena fana? Imani usimi indoda yakhe le ndiqhubayo le wey, Brian, yayazi mani. Ujola nalo mntana na? Ujola nosimo wena kaka. Utyapha wena. Ubani? Ungubani wena? Wena umntakabani apho wena? Jamba nomntakabani, ungubani wena Wena apha, ungubani fana? wena uzathi mbani kum? Boy, ndakubamba ngo-left ube right ne. Le jo, Brian, ndakhe Cela, nabanje yebo. Ndiyacela ajusi. Andiva bra. Cela ungasondeli. Ndakhe nabanje yebo. Jonga bra, sukhupha imela, akho nide imela, akho nide imela. Le nto bangayiphethanga. Sukhupha imela. Le nto bangayiphethanga. Jonga Brian, uthathe avantage kuba nxilile. Thatha avantage ne. Rhatebe. Thatha avantage ne. Rhatebe. Thatha avantage ne. Sibamba le ntwana. Nenza ntoni nina? Yenza kuguba Nenza wena. ntoni? Esim. Hayi man. Sima ndithandile isitayile sale out ne. Bangandiqheli le ntwana. Sima kandalo mjita ne, amazi nam ne. Iyambuza ndizothini apha. Yena ufuna ntoni apha? Rhatebe, khanimeni mani bethunana. Khaniyekeni le nto eniyenzayo. Sim yebo, ishetam njani sim? Ngichithela yotywala le ntwana esetini yam sim. Sim ndizethini apha, ndicela nguza apha. Rhatebe, okay. Khayiyeke please. Please ndiyacela. Sim ndake ndabanjwa yaloo nto. Ndake ndabanjwa sim. Andifuni sim noba indoda yakho le, thetha nayo sim, andizobuyela etrongweni ngenxa yayo sim. Ayinzakalisa le out sim. Because apha ndinedili nomeli apha. Ndiyayazi loo nediri nomeli. Khayeke le nto iyenzayo, uhambe ubuye xa usopha. Because awuzokwazi uthetha nomama unxilile. Jonga phela yam. Sundivulele mela. Mabhadi lo wenzayo. Rhatebe, please khawuhambe please, ndiyakucela. Sim niyangigxotha nawe. Andikugxothi Rhatebe, uzawubuya ngomso. Uzawubuya ngomso. Nyoronyoro wena Rhatebe, Sim. uzawubuya ngomso. Andithina nonke singibam ndekho. Aphinde boy. Nonke apha niyandiphika nina. Omnye ufuna uncedo lam. Ndiyabethwa egeyithini yakho, iyaphuma. Uphinda usayida netshaba lwam. Uyandiphika ingekakaki ke nakathathu inkuku. Uyaphinda yandiphika. Uyangxola, fuck off man. Uza kufumana Brian. Fumana ba. Uza kufumana wena. Uzofumana ba. Sakubamba baza buka Ubuso kwedini. Ayabuya lumzi nosiyana. Azabuya lumzi nomsiyana boy. Athekwa dini sakumseti. Akhathelanga jongo ke ngoku. Asunqhela man. Ndakunyathela boy. Alinyathela nawe man. Khawungene phakathi. Thek loo nto leyo. Qhala nto engayaziyo apha. Apha ndabethwa ungxaki emphini odini man. Abanye abantu man, child abuse man, check man. Man, tell mama ntoni. Hey, Kubando, maswidi lafo. Fuyo lo, dali we love you. Bible, fede milanga, sfelanga with astro. Futhi kakhulu, so easy, easy, camsis. Afuna idano simixa nomjito accomplices. Afuna papa mapapa ze helicopters. Waputa luta nani siyabuya like Hamasis. Kama sisuputa luta ngabuya phakamis. Will you be my one and only sisu yemhlanganiso uNkulunkulu wahlanganisa. Ngawanaki lamahit abasosela ngama chainsaw bezama ukuhlukanisa. Ah, phofu sosela baba senze nix. Ah, zothumela bomalume sizoba missus na. Hopeful abazali bagrand cool ngamu hopeful ilove ngamu yamkhulu mama. Yeah.